Komanso tu takamba kale zambiri za stress, komanso pabweranso nkhani ina pano ya mental health imene anthu ambiri ndithu akumayikamba, kunena kuti tikumaona ndithu anthu ambiri mwina akumadzipha, yayi, mwina kupanga nkhanza ina ake yoonesa kuti eyi, munthu amaganiza kuma bwinobwino koma ali munthu wamayi. Tinganenepo bwanji kapena pa mwina matenda ngati amene, amakamaka kulimbikitsa mzimayi kuti mwina ngati waphinjika apeze ndithu kaya mwina athamange kuchipatala, ngati mwina sakumva bwino nthupi, tingalimbikise bwanji amayi? Tiyambe pamenepa. Okay, zimene mwanenazo ndizoona kuti masiku ano kubwera matenda ambiri osiyanasiyana, ende ambiri kwambiri akukhuza azimayi, monga amene mwafotokozera kuti kaya kansa, kaya ma pressure, ma BP womwewa. Ifeyo ngati a MASM tikuwalimbikitsa mamembers komanso amene asali mamembers kunena kuti akhale moyo wawo mwamtambasale, akhale ndithu mosakhala mokayikakayika. A MASM amapereka ma services osiyanasiyana amene angathe kuwathandiza kumbali ya umoyo wawo. Ndiye mwina tisafike msanga ku maservice a MASM, zimene tikambano tibweranso kumene koko ndithu. Mayi Nyirenda Chisemphere, mwina munganene pochani pamene papa? Makamaka tikuona ndithu aza umoyo akulimbikitsa azimayi kunena kuti apite ndithu akayezese mwina kansa ya khomo la chiberekero, komanso amayi tizitha ndithu kumazipimanso angakhale mabere, tizifinya ndithu memo, tikapeza chotupa tizithamangira kuti kuchipatala. Mwina mungalimbikise bwanji anakubala komanso amayi kunjako? Alright. And then I think issue imene ndi issue yati mwina imasowa, ninganene ndani, kufikira ku anthu, eh? Awareness. Awareness. Awareness inali yochepa fotolo anthu okuti antown timagwira ntchito, awareness imene sindimatifikira. Umakangoona kuchipatala kuti alemba, umangoti okay, chabwino, zoti ndipanga bwanji siuziwa. So I think awareness kwambiri, yatati alimbike pa awareness. Panopa ndikumamba ulo ntchalichi anthu amakamba zimenezo, kufotokoza kuti azimayi mukayezese cancer chani, which is a good thing. I applaud anthu amene akunyamula uthengawo, mafikiza even in charity kukakamba zimenezozo, which is good. I encourage azimayi tikabereka umwe pap smear, mati pap smear. Ndiye anthu ambiri Sanazidziwe. Sitimadziwa kuti zimatheka Komanso bwanji. Paja manena kuti ngati wayezesa pano, after 5 years ukachekesenso. Nde mwina aliponso ena kunjako anayezesa koma ndikalekale. Panopo tikungotani, tikungokhala kuti "Ii, basi, bola moyo wanga ndikuona kuti chilichonse chili bwinobwino," yeti mwina mkati mozikuvuta. So, on the issue of mental health, I don't know, I've had ma cases ambiri anthu akuzipha, kuphana and stuff like that. Maona ngati china chachikuluso ndi judgment. Anthu timajaji, kuweruzana kwambiri. Tsono kuti munthu akufikire apange open up kuti ineyo moyo wanga ukuwu, amaopa mwina kuti koma ndi ayaluka nkhani mpeza aliyense. Ndi chinthu china chimene maona ngati mabwezaso anthu mbuyo. Mfake amangopanga suffer Mkatikati. Mkatikati, and umangozindikira munthu anapanga ichi, ah, chifukwa chani? Kuopa judgment. Anthu timaweruzana kwambiri and nkhani timangoyiyala paliponse ndithu. China ku nkhani ya mayi, I don't know if it's mental health, depression, munthu amayi mina akabereka anthu, that's a subject I don't think kumayo kuno timayipanga tako tako kwambiri, koma it's something that is real. Mayi amabereka mwana, kwamwina mwana uja osakhala naye busy, that is a problem. So kuti munthu uja sakufuna mwana wake, koma it's a real issue imene mafunika kupangidwa address, koma zinthu just sizimapangidwa address. So I would urge anthu akhala kupanga experience zinthu ngati zimene zija, mwana alibe naye ntchito, kamwina olokuyamwisa umene sakufuna. Sakufuna. Sakufuna, or mwana sakufuna kuti apange naye china chilichonse, azitha kupita kuchipatala akalandire chithandizo. Komanso patakhala awareness ngati imeneyo, I think zitha kutithandiza kwambiri. For mapeto umangojaja na uyu anabereka koma mwana alibe naye ntchito, koma sikudziwa kuti root ndi chani Chikumuchitikira ndi kwenikweni. chani? For I don't think munthu ungabereke mwana Ndi osakhala naye ntchito. Osakhala naye chidwi eyetu. Ndiye pamene tibwera mapeto kwa program, nonse magwira ku MASM, Medical Aid Society of Malawi. Malawi. Mapati kunena kumayambiro ndati "Ii, tizabva tikudzilumaluma ntchito kwa ine yake." Chabwino, chabwino. Yeah. Ah, ndi ma services anji amene munangotchula mongo nakudulani ndineyo kuti ayi, zimenezo tikambano kumapeto pamene tikutseka tsopano, eh? Ah, anakubala kapena amayi, ehe, muli ndi ma services anji ndithu owakomera, owalimbikitsa ndithu kuti Adzipita ndithu kuchipatala, azikayezesa zinthu ngati makapazi ya ma pap smear aja, kani ma BP wa, ehe, ndi zina zoterozo. Okay. Yeah. Okay, kumazimu kuli ma services osiyanasiyana. Ena mwa iwo tikhuzana kuti tili ndi ma scheme atatu. Pali executive scheme, pali econo plan scheme, pali VIP scheme. Ma scheme onsewo aliyense amasankha ndi mmene mthumba mwake mmene mulili, eti? Ndiye ifeyo ngati anakubala tikuyenera ndithu kukhala patsogolo powalimbikitsa kwa amene tili ndi mabanja, tialimbikitse akubanja kwathu kuti komatu tikuyenera kuti tikhaletu pa medical scheme kuti tizitha kukhala momasuka ndithu, tisakhale, we should be stress free, a stress free family, eti? Mmene tafotokozera za stress muja, ndiye kuti tikatero ifeyo ngati amayi, stress yathu ina ija yomwe inalipo yokuti mwina mwana wadwala mwadzidzidzi, timadziwa zonena kuti we are rest assured kuti a mwana akangodwala nditenga ndithamanga naye pakuti pakuti. Kukongoka. Eti? Tili ndi zipatala zosiyanasiyana zomwe zimalola medical aid scheme yathuyi ndithu ndanzathu. Kumeneko kumapeto no tsopano tiuzeni kuti ngati pali chonjezera, eti, ehe, kuti kodi kumazimuko ife anakubalafe tingamakufikireni bwanji? Bwino, ayikeni mabanja anu pamazimu, kuonesesa ngati munthu amayi kuwaphusha abambo ake kuti ngati sitingakwanise ma scheme enawo, pali econoplan, ndi it's our cheapest scheme, ayikeni pamene paja, mupita kuzipatala muno bwino. Ah, nthawi zambiri anthu timadwala tilibe ndalama. That's what I've noticed even in my household. Mapezeka anthu mulibe ndalama and you think, "Oh, I'm properly covered by mazimu." Why Tiyeni should I kuchipatala. suffer? Sikaita shortfall, tiyeni kuchipatala akatithandize. Ndiye I urge anthu kuti azionesesa kuti nanjani akubala. Komanso kungonjezera pa nkhani ya nza amayi Chisemphere imene anenera kuti sitikalipira shortfalls, it's not every hospital that simukalipira shortfall. We should make it clear pamenepo, eti? Pamakhala zipatala zina zonena kuti zimafuna shortfall, zina sizimafuna shortfall. Nde mukafuna kumva zambiri, tipezeni ndithu maofesi athu Blantyre, Kulilongwe. Komanso ngati anakubala, ngati azimayi, timakhala mwinanso ndi nkhawa, tatenga mimba chaka chino, ndi mwina tapezekanso kuti mkatikatimu tilinso ndi chani, tilinso tayimanso, amazimu amapanga cover mwana mimba yoyamba. Pakatha zaka 2 timazapanganso cover delivery yachiwiri ija ndithu. Chabwino. Ndingonjezerako tisanatsekerezo nthawi yathu, pa ngati munthu amayi, well-being ya amayi, timaonana ndi ngati gynecologist, dokotala wa amayi. Amayi, munthu amayi, mazimi mapanga cover zimene zonse apart from kubereka kuti scale, kuyendera scale ku delivery ija, imapanga cover ngati ukuona kuti china chake sichili sichili bwino. Bwino ngati munthu wamayi. Ngati munthu wamayi umatha kupita ukana ndi gynecologist akuonekeni bwinobwino. Aone kuti Mazimidza kupangani cover ndithu ndi Aha, zikomo kwambiri, zikomo kwambiri. Iyayi, umotu ndimene ndithu ndachezera ndi alendo athu awiri kuchokera ku mazimu pa tsiku ndithu limeneli. Ndiye mwina tisanamalize, mwina mafuno abwino anakubala tisanatseke programu sangansanga. Afuna bwino kwa azimayi onse Malawi kuno, timakunyadirani, magwira ntchito yopambana. Mafuna opambananso apite kwa mayanga Mrs Doreen Nyirenda, mayi ntchito mwayigwira. Apongozi anga Mrs Veronica Chisemphere, ntchito mwayigwira mayi, mwandilera munthu abamboji and mmandithandiza pa zonse. Azimayi nonse awiri, Ambuye akudalitseni ndipo mukhale ndi tsiku lopambana. Mafuno abwino apite kwa mayanga Mrs Cecilia Gama, zikomo kwambiri, Ambuye akudalitseni pamalangizo, pa zonse zomwe mmatichitira tsiku ndi tsiku, timakunyadirani. Mwapaderanso ndithokoze mzimu wa mayi malemu mayi Zembere, zikomo kwambiri, munatiberekera munthu wabambo, tathokoza kwambiri. Koposa ponsanso tithokoze anthu onse, azimayi onse Malawi muno, kuti timakunyadirani pa ntchito yonse imene mumagwira. Ambuye azitha kutidalitsa ndithu malingana ndi kuthekera kwa Ambuye. Komalizira. Tithokozeso mayi Selina Tambla, zikomo kwambiri. Inunso happy Mother's Day, takunyadirani. Zikomo kwambiri. Mawa muzizatikumbukira kuti tinali pano. Happy Mother's Day. Zikomo kwambiri, ndathokoza. Ndiyetu kuchokeranso kwa ine Selina Tambula, ndikufunenisoni mafuno abwino apongozi anga mayi Tambula kulunzuko. Ndimakunyadirani, zikomo kwambiri pa ntchito yabwino kwambiri imene magwira ndithu pa ine komanso pa banja lathu lonse. Ndiyetu kuchokera kuno ku kanema wa Times tikutitu iyayi, happy Mother's Day.